Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Saguna, sukulan tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nia a gay a baraka, enggu edsaksian tanu i sabena-benal su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sinugu sekanin nu Allah. Endu edsaksian tanu bun i da salakaw a pagunutan tanu a guideline sia kanu manga galebekan tanu, kasela-sela nin su kabagagama tanu, ya tabia na su ukit a pinagukit nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samana su kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabagu sekanin mawafat, na aden tinabu nin salkitanu a dua timan a bitiala. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, تركت فيكم شيئين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدها أبدا. Ya ba tu guideline sa pagunutan tanu a ipebpasad tanu sa ginawa tanu, i di tanu matag matay, ya tabia sia tanu ba matay, kanu nia ba a initabu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na bagu sekanin mawafat, magan den sekanin matay, na aden dua timan a bitiala a initabu nin. Sa tig nin, saguna a ipedtabung ku salkanu i dua timan a nia. Na nia ba tig nin a ipedtabung ku salkanu, na entayn a munut sa nia ba, na ipasad ku salkanu i di den matadin sa iganat sa dunia, ya masla na lu sa gay na kiamat. Di mapanun-panun sekanin sa dunia, ya masla na di sekanin mapanun-panun sa gay a mauli. Mana su Qur'an, endu su sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, na bagusiatan ku bagunay ginawa ku a nia, taman den salkanu a madakel a taw, bala-balay na punan nin sa Metro Manila, a sia na tabu sa nia ba a uras, kanu nia a walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ya paganay pangusiat ku sa ginawa ku a nia, na gilek sa Allah. Ikagilek tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana ayatan antu a nalabit ku sia kagina, kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Sekanu a manga taw a aden palitiaya nin sa Allah, bangimbenal nin su kadtalu nu Allah sa Qur'an, bangimbenal sa kanu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na wattaqullah, ikagilek nu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya pedtalun a kagilek sa Allah, na bagabungan i langun-langun a makasupak sa kanu inisugu nu Allahu Ta'ala. Na bagapak menem i langun-langun a inisugu nu Allahu Ta'ala na manggalbek sa pedtataben i kagaga. Ha? Penggalbeken sa pagibpeden i kagaga. Pagibpeden i ukit a magaga i kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i pedtalun a magilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Tinundugan nu Allah, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Uman i isa salkanu na i-check nu i ginawa nu anan. U ngin anan a manggalbek nu saguna a pakaprepare nu para ka uman a namag. Ngin i enggulan tanu saguna sa para sa namag antu. Ya ba nia mana na nia bitiala nu Allah. Na nia tanu sa dunia, na prepare tanu sa galbek tanu para sa kauli tanu sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba ayatan, na kadua pidtalu nu Allah, wattaqullah, ikagilek nu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Innallaha khabirun bima ta'malun. Ka su Allahu Ta'ala i labi a matau mamanudtulan sa kanu nganin-nganin a pinggalbek tanu. Sa ya taman a katau nu Allahu Ta'ala mamanudtulan sa galbek tanu sia ba sa dunia, sa kauma tanu sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. U di den lakay na ngali tanu nia kagina ngali nia di nia gaid pakadtalu sa gay a mauli. U di den lakay na ngali mamanudtulan, na ya taman a katau nu Allah, ha? Kategel nin mamanudtulan. Na ya den mamanudtulan lu sa gay na kiamat, na nia ba i lima tanu a nia. Nia ba i lima tanu a nia. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Yasin. Tig u Allahu Ta'ala, al-yawma, ha? Su gay, tig u Allahu Ta'ala, a kauma sa gay na kiamat, wa tukallimuna aydihim, ha? Wa tashhadu arjuluhum. Lu sa gay a mauli, na u di ka lemakay mamanudtulan, aden a tau lemakay ka menem mandalbutak. Na nia ba i edtalu-talu na langun na kemel tanu ba nia. Sa ya mismo saksi sa benal i kadtalu na lima tanu a nia, na su ay tanu mismo i saksi sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i tadtabak a bagel u Allahu Ta'ala mamanudtulan lu sa gay na kiamat. Sa da bu kalipatanan nu Allah a manaut masla a pinggalbek tanu sia sa dunia a di nin mapamanudtul sa gay na kiamat. Kagina ka maitu, tinundugan nu Allahu Ta'ala i ayat anan antu. Ha? Sa tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala takunu kalladhi," kalimu-limu kanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na endaw nu maden i ginawa nu a bungi nu, tig u Allahu Ta'ala, kalladhina nasullah, i mapeg kanu kanu manga taw a kalipatanan nilan su nangaden sa kanilan. Iwasi nu, tig u Allah, i maaden kanu sa mapeg kanu sa manga taw a kalipatanan nin i nangaden sa lekanin, nangaden sa dunia pendadalpan nin, nangaden sa rizki a nan ba i paguyag nin sa dunia, nangaden sa surga, enggu nangaden sa naraka. Na ingati nu, tig u Allahu Ta'ala, ka kalipatanan nu i nia ba, ha? Nia ba sura sumpat ayat a nia. Fa ansahum anfusahum, ulaika humul fasiqun. Ka entu ba i manga taw antu, na ya nilan mismo a dinian-diang a ginawa nilan. Ya nilan mismo a linipatanan a ginawa nilan. Ka namba i manga taw anan, tig u Allah, a manga sungked i pamusungan nin, manga supak i pamusungan nin, supak sa agama i kanilan a pamusungan, tembu ba antu. Sia sa hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pamusungan a taw a nia na pedtiakapan a benal. Ka amaika nia ba i mabinasa na pamusungan tanu ba nia, na nia ba i pegkaling sa badan a nia, nia ba i pananggit sa badan a nia na pusung tanu a nia. Ha? Tembu su Rasul sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nin sa hadis, i tig nin, wa inna fil jasadi, sabenal-benal, tig nin, su lawas, wa inna fil jasadi mudghatan. Su lawas u taw, tig u Rasulullah, na binetadan nu Allahu Ta'ala sa sakempel bu a rugu. Ha? Na iza saluhat, saluhal jasadu kulluhu. Amaika gkapia i namba binetad u Allahu Ta'ala a sakempel bu a rugu, na 100% da pakaidan lun, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka gkapia tanan i langu-langun a lawas a taw anan. Wa iza fasadat, fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiyal qalb. Amay menem, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka nia den ba i mabinasa a sakempel ba anan a rugu a inibetad u Allahu Ta'ala sia ba sa lawas a taw a nia, na entu ba i kabaluy a makina, na langun a lawas a taw antu, tig nin, na nabinasa tanan. Ilay nu ba i makina, apia ngin i kabagu na kasku, ka once a migkat i makina, na di den kapakayan, di makadalaguy, di kapakayan ka nabinasa, di makanggay a guna. Ha, ya maana nin, na pagingatan a uman i isa sa lekitanu i mabinasa i pamusungan tanu a nia. A nia ba i pananggit sa badan a nia. Pagingatan i nia. Tembu si Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, na pidtalu nin, inipangusiat nin, i tig nin a bunga ni kabinasa na pamusungan a nia. Ka aden, tig nin, lima timan a pakabinasa sa pamusungan a manusia ba nia. Ha? Wa amma mufsidatul qalbil khams. Aden, tig nin, lima timan a pakabinasa sa pamusungan a taw a nia. Ngintu ba? Ikaisa, tig i Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, a pakabinasa sa pusung a taw a nia a wagib i kaabung lun, endu kaingat lun, na Kasratul khultah. Kasratul khultah. Kama qala subhanahu wa ta'ala, al-akhillau yawma'izin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Ilay nu ba i. Paganay tig nin a makabinasa sa pusung a manusia na kajisimbul-simbul sa da a tuluan nin. Kajisimbul a maginged sa da a tuluan nin a kajisimbul. Na ikaisa na pakabinasa sa pamusungan. Na endu kanggrupu na taw sa ya nilan penggrupuan na da connection nin sa ka-Islami, da connection nin sa gay na kiamat, da connection nin sa agama, ka puro dunia bu, na namba i pedtatabangan niran, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namba manga taw, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mauma su gay na kiamat, yawma'izin ba'duhum li ba'din adu, mauma su kadsimpita, mauma den su timpu, aya nin mana na masimpit na manggula, na uman i isa santu ba maginged, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itanggil nin i ped nin, itanggil nin i ped nin, di nin matika, ha? Di nin matika i ped nin, sa ya nin mana na mapangaku nin, kagina pila ginawa, na nagkabaluy bun a kuntra nian, kagina manga taw a dikena sia pedtatakapeda sa agama Islam, da connection nin sa agama, na mauma su mauma, na tutulaka ba i na manga taw. Na labi-labi den sa gay na kiamat. Ha? Labi-labi na makauma sian sa gay a mauli. Sia pan sa dunia, na amayka mauma su mauma, na itanggil nin si ped nin. Tig nin ka matag ku kilay, na di ku katawan i galebek nin. Ha? Na illal muttaqin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Zukhruf. Ya tabia manga taw, ha? Na di mbibinasai, di tutulaka, dunia akhirat, na di itanggil si lusud nin sa tian, na su manga taw a muttaqin. Tu ba tu paganayan i inipangusiat ku, na ikagilek su Allah. Ka nia ba i pagapasen, na maaden tanu a manga taw sa tidtu-tidtu magilek sa Allah. Kagina once a su ulipen u Allah ka mabaluy den na magilek sa Allahu Ta'ala, sa magidsan i masul mapayag, iganat sa galebek nin, pangayan nin, ka ikagilek nin su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namba i manga taw anan tig u Allah, pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Zukhruf, makauma silan sa gay na kiamat, tawagen u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya edtalu nu Allahu Ta'ala sa kanilan, ya ibadi, la khawfun alaykumul yawm wa la tahzanun. Saguna tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga ulipen ku, lu pan sa dunia na lasay, endu tidtu den a timigkel, tidtu den a midsabar sa dunia, sa paritiaya nin sa laki, apia pan nia nin kaaden i against siran sa kanu kasuguan u Allah, na pagapasen iran i amaitu na makanggulan iran su kasuguan u Allahu Ta'ala, na saguna tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na gay na kiamat saguna, na ya taman a ipasad ku salkanu, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na la khawfun alaykumul yawm. Da den wajib a pegkagilek nu saguna. Endu pegkagilek i parusa ku tig u Allah. Endu pegkagilek i siksa ku salkanu. Ka da den siksa ku salkanu. Ka linepas ku sekanu kanu langun nu siksa ku, ka nia kanu sa gay na kiamat. Sabap sa lu kanu pan sa dunia na tidtu den mambu a namikel kanu sa pidtalu a nia a kapagagama sa binedtuan sa Islam. Wala tahzanu, wala antum tahzanun. Endu da den wajib tig u Allah a ipenggedageda nu. Sarna tu enggedageda ku pan sa di kanu makasulga. Ha? Ka ipasad ku salkanu tig u Allahu Ta'ala, saki ba i minembal sa sulga, na saki papedsulga salkanu. Apia maitu ba makineg ta, na ngala na kapia na ginawa. Di ka den ka ya den nadtalu i nangaden sa dunia. Nia den nadtalu i nangaden sa sakalia makhluk a nia. Apia sia bu sa dunia, kapagidsan nengka a manusia, idtalu salka, pumukut salka, sa tig nin pulan, da ka pegkagilek, ka nia ka sa laki, saki mataw salka, na ngala na kapia na ginawa lekita. How much more amayka ya den mi-clear na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa saguna pulan, na da den i pegkagilek nengka a siksa ku, ka nalepas ka den langun, da ka penggedageda ka sa di ka makasulga, ka makasulga ka tanan, di ka penggedageda i pamilia nengka na tagak, seka i mataw lun tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, maped tanu santu a manga taw. Pagali ku sia kanu agama tanu a binedtuan sa Islam. Ha? Tembu bantu, su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimi-clear bun sekanin sia sa Surah Syu'ara. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afara'aita in matta'nahum bis-sinin." Rasulullah Muhammad, ngin a tig nin di nengka kadsemasema, di nengka kadsagipa, di nengka gailay i manga taw anan tig nin na inenggan ku silan sa paidu a benal a kapegkakalini. Ka ya bu taman tig nin a kapegkakalini nilan samba, na gagalu a di bu silan pebpatay. Ha? Gagalu a di bu silan pebpatay. Na ngin a di nengka tig nin kadsagipa i namba a manga taw na pegkakalini silan sa la iganat den sa kimbata kanilan sampay den sa kapegkauma nilan sa laki, na pegkakalini bun siran. Ha? Inunta tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, di nilan kasabutan i kapegkakalini nilan anan sa salakaw sa agama, da connection nin sa agama, na summa ja'ahum ma kanu yu'adun. Ulian a namba tig u Allahu Ta'ala, na sia silan tanan mendud sa laki, muli silan tanan sa laki, na ya taman a edtalun ku sa leka Muhammad, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Langun a inigkakalini nilan ba anan. Inenggay ku anan sa kanilan a kakawasan sa dunia. Inenggay ku anan sa kanilan a kabagel a lawas sa dunia. Inenggay ku anan sa kanilan a kapia na buntal sa dunia. Na di makangguna sa kanilan ba inan sia sa gay na kiamat, ya tabia na sia nilan usalen sa kanu kasuguan ku, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal iyadhu billah. Lemindung tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa di tanu maped santu a manga taw. Maipus i kagkakalini nin sa dunia. Ka ya nu itagu sa gunian na dunia nia na pedsagadan bu i nia. Bamumulan bu i dunia. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia na bamumulan bu. Lu tanu kapagagani i tidtu a unga nin sa gay na kiamat. Nia ba i tidtu nia a pagadilan tanu saguna na kauma tanu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Sa ngin-ngin a tidtu i pagadi run. Maitu den ba sa bitiala antu kagina sia. Ha? Na ya masla a manga taw a pagadian nin i gay na kiamat nin na tuntayan nin su agama nin. Sa aden sia bangagian sa agama. Na sia nu ba pabawang i manga wata nu, manga antain san salkanu, matua manguda, na sia ba batay sa kapangagi sa agama, ka di igkaya i agama. Di igkaya i agama, ka ya makaya sa taw na matua den, na matagu sa kapatay, na da den katuntay su agama. Ha? Manga pagali ku sia kanu agama Islam. Di tanu igkaya i agama. Ka lu sa gay na kiamat a tidtu makaya i manga taw sa gay mauli. Pamakakaya ka sia sa dunia, na di nu bu pelagid i kaya nengka sa gay na kiamat. Di bu pelagid. Manga pagali ku sia kanu agama tanu agama Islam. Ya kapia na manga taw, ha? Na Kadenan na paritiaya i pangusungan nin. Na entu ba sa bitiala ku antu kagina, makauma sa gay na kiamat, ya mismo a tumawag sa kaniran na su Allahu Ta'ala, sa paingatan nu Allah sa da kanu pegkagilek. Kagina sekitanu man na entu pan di kagilekan ka lun sa gay na kiamat. Apia sia bu sa dunia, kapedtimbrian ka bu sa maingat, ka Kadenan san pakagkaira, di ka nggaida pakagugud. Na lu sa gay na kiamat, tembu su manga nabi tanu di silan pakagaga pedsapaa. Ha? Kagina entu ba, gagilekan siran. Tig nin saguna na nalipunget su Allah na di nami katawan u ngin i pasadu kami sa galebek kami sa dunia. Manga nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagilekan a benal siran sa kanu lipunget u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabap lu na kagkakalini sa dunia na ipapantag-pantag. Ilay nu ba i su Allah Subhanahu wa Ta'ala dimi-clear. Dimi-clear bun sekanin. Sa sia nu matun a ayat sa Suratul Fussilat ayat 50. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulunna hadha li, la yaqulunna hadha li, wa yaqulunna hadha li." Aden manga taw, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinasawit ku bu silan. Wa la in adhaqnahu rahmah. Pinasawit ku bu silan, tig u Allah, sa limu ku a nia. A paidu a benal a limu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sia sa dunia. Ha? Na ngintu, tig u Allahu Ta'ala, Ka ya nilan madtalu sa kanu inipananam ku bu kanilan a paidu. Tembu pan ka ya mambitiala i pinananam ka bun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tig a kibasa lun na pinatikim ka lang. Tikim lang, tig u Allah. Na ngintu ka ya nengka madtalu? Wa yaqulu hadha li. Ya nengka madtalu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na laki nia ba. Laki nia. Inenggan ku seka, tig u Allahu Ta'ala, sa walay a mapia ka pinasawit ka bu. Inenggan ku seka sa tamuk a masla ka pinasawit ka bu. Na ngin ka nia nengka edtalu na laki nia? Ya nengka madtalu i limu nu Allahu Ta'ala i nia. Ka ya nengka madtalu laki nia. Da pakialam nengka sa ka laki nia. Nia ba, tig u Allahu Ta'ala, i tadem inu. Tembu su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tembu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na panudtul nin a hadis a nakabpun sa kani Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na panudtul ni Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu i sabena-benal kun su Rasul sallallahu alaihi wasallam, annahu sami'a an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna thalathatan fi Bani Israil, abras wa aqra'a wa a'ma. Na panudtul ni Abi Hurairah, aden tig nin nadtalu nu Rasulullah. Na aden tig nin telu kataw a manga mama kanu timpu nu Bani Israil. Na namba tig nin a manga mama na binatalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pigkahanda nu Allahu Ta'ala i tu sa batalun nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ba na manga mama, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na panudtul ni Abi Hurairah, na ikaisa tig nin na si Abras. Ya pedtalun a abras na putik na benal, katel na benal. Nalipung den na katel su lawas, nalipung a putik su lawas. Sa punan intu i pedtakubut a taw sa lekanin. Ikadua tig nin a binatalu nu Allahu Ta'ala na si Aqra. Si Aqra. Mama a da den a benal buk nin. Da den a benal tuy na buk. Dikena ku ya pedtalun i upama aden sia da buk nin na kena antu. Ka timpu nu Bani Israil nia. Bali, ikatelu tig u Nabi, a binatalu nu Allahu Ta'ala kanu nia ba a timpu a mama na si A'ma, di makailay a mama. Na ikaisa a timpu tig i Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kinapanudtul nin lun, na pidtalu tig nin nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, faqala, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa arada Allahu an yabtaliyahum, fa ba'atha ilaihim malaka. Aden tig nin timpu a pinambuatan nu Allahu Ta'ala intu ba a manga mama sa malaikat, ha? Malaikat. Sa pagan-paganay den tig nin na sinugu nu Allahu Ta'ala i malaikat antu. Fa atal abras, sa lu den pinatumpa mismu kani Abras. Sa inidsan nin si Abras, na uman si Abras a tidtu den na kapasang nin a mama, endu miskinan den sa da pagidsan a kamiskin nin, inidsan nu malaikat. Tig nin, ya Abras. Ya Abras, ayyu shay'in ahabbu ilaika? Pagidsan ku tig nin seka u ngin i kalinian nengka sia kanu enggagaisa. Sabap sa si Abras na putiken, na di gaid pakaliu kapedtapungan a taw. Ha? Na ya nin den pidtalu kanu entu a malaikat na tig nin, ya ku tig nin kalinian saguna na launun hasanun wa jildun hasanun. Ya ku den tig nin kalinian saguna na makambalingan pan i lawas ku a mapia, endu makambalingan pan i buntal ku a mapia. Bali mangka sa bitia, kagina andang i nia pembatalun bun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka sa bitia sa famasahahu, tinarapuan nu malaikat su langun-langun nu lawas nin. Na fadhahaba anhu, naawa den su langun nu sakit nin, na naawa pan su ipedsugi na taw sa lekanin. Bali, guna su naawa, inidsan pan nu malaikat antu. Si Abras, tig nin, ayyu malin ahabbu ilaik? Endaw kanu enggagaisa i tamuk a kalinian nengka ya Abras? Tig u Abras, ya ku tig nin kalinian na unta. Ha? Ya ku tig nin kalinian na unta. Mangka sa bitiala na inenggan nu Allahu Ta'ala sa unta a magingay. Ha? A talibata a unta. Sa uman gay a mbata. Taman sa ya bitiala sa hadis na nakagaus sa kabaugan, nakagaus sa kabukud i unta na entu ba a mama. Da man dua bitiala, minalat su malaikat lu sa kanu mama antu a da buk nin, inidsan nin, tig nin, ya Aqra, "Ayyu shay'in ahabbu ilaik?" Endaw kanu enggaga sa kalinian nengka? Na tig nin, ya ku tig nin kalinian na sha'run hasan. Ya ku tig nin kalinian na enggubuk aku sa mapia a kanggubuk. Ka ipedsurin na taw sa laki na tig nin na pamedtuan aku na taw sa kalbo. Pamedtuan aku na taw sa upaw. Na di ku bun kay gatalima ugaid na pila ginawa na nia den nanggula. Na da man dua bitiala. Inenggan nu Allahu Ta'ala sa sha'run hasanan. Buk a migkapia-pia buk. Apia ngin i pakaidan lun, subra sa inipariban. Apia ngin i pakaidan lun, entu den ba i pasen nin a buk. Taman sa migkaguapu su mama, ulian antu na inidsampan nu malaikat, "Ayyu malin ahabbu ilaik?" Endaw pan sa kanu enggaga sa kalinian nengka a tamuk? Na tig nin, ya ku kalinian na makadsapi aku pan, makaaden aku pan sa sapi. Da man dua bitiala ka inenggan nu Allahu Ta'ala sa baqarah hamilan. Sapi a magingay, sa talibata a sapi, taman sa na migkawasa su entu ba a mama, migkawasa den su entu ba a mama, na ya bu initagak u Rasul, ya bu initagak u malaikat salkanin, na inindua nu malaikat, "Barakallahu laka fiha." Pangenin ta sa Allahu Ta'ala na pambarakaten nu Allahu Ta'ala sa leka i langun a inenggay nin ba sa leka. Sa ya taman a kimbarakatan nin, nadatu su entu a manga mama, nadatu silan, migkawasa silan, sa tidtu den a kinagkawasa, ulian antu, na fa'atal a'ma, nakauma su malaikat lumeneng kanu pisek, inidsan nin su pisek, tig nin, "Ayyu shay'in ahabbu ilaik?" Endaw kanu enggaga sa i kalinian nengka? Na tig nin, ya ku kalinian na imbalingan nu Allahu Ta'ala pan sa laki su kapegkailay ku, ka asal tig nin na gkailay ku i manga taw a nia, endu di aku pedsudian a manga taw a nia. Na inindua bun nu malaikat. Inindua nu malaikat sa imbalingan nu Allahu Ta'ala i kapegkailay nin. Na nakailay man, guna makailay, sa nailay nin i dunia, na inidsan nu malaikat. Tig nin, "Ayyu malin ahabbu ilaik?" Endaw kanu enggaga sa i tamuk a kalinian nengka, ya a'ma? Na ya pidtalu nu entu a pisek, na tig nin, ya ku tig nin kalinian na apia man manaut bu tig nin ka satiman bu a kambing. Satiman bu a kambing. Inenggan nu Allahu Ta'ala sa ghanam. Inenggan nu Allahu Ta'ala sa kabaugan den. Guna su inenggan nu Allahu Ta'ala sa sapi, kambing, guna pamipis, nakagaus sa kabaugan, taman sa guna makakapital su entu a pisek, na nakagaus pan sa kabaugan i unta nin, nakagaus pan sa kabaugan i sapi nin, taman sa sekanin den i nadatu kanu entu a dalpa. Da mapila lagun, na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbalingani ka kun su manga mama i binatalu ta. Inenggan ta silan sa kakawasan. Inenggan ta silan sa kadatu. Mbalingani ka kun silan, kakap ka kun silan ka masu nalipatanan aku niran den. Guna den ba pembalingan su malaikat lu sa kanu entu a manga mama, summa innahu atal abras. Sa lu den ba pagan-paganay a tinumumpa su malaikat antu kani abras, sa fi suratihi wa hay'atihi. Sa mimbuntal den su malaikat antu sa mabuntal u mama paganay a putiken a benal, na maledsik a benal, na da benal a pasin a mama. Entu den ba i pimbuntal u malaikat. Sa sinumalam sekanin sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na da ipamimia su datu. Da ipamimia su kawasa. Guna su di ipamimias, na pedsigel bun su mama, sa tig nin, di pagubay-pagubay bun su malaikat, ka di mambu temantang taman sa di makapamantang. Guna su maitu na inidsan den u mama antu su malaikat. Sa ya nin inidsa run, na tig nin, ya pidtalu nu malaikat, tig nin, samaya sinumia aku sa leka. Ka saki tig nin na belalakaw aku ka panuntut aku sa ilmu. Na sinumia aku sa leka ka pangeni aku sa tabang. Ka u di aku nengka tig nin tabangan na da sabap a kasampay ku sa pedtamanan ku a nia. Fala balagha liyal yawm illa billah, summa anta, summa bika. Da den tig nin kasapet ku ya tabia, na tabangan aku nu Allah, na endu tabangi aku nengka. Na tig nin makatabang ku sa leka, tig nin apia sawalu bu unta i inggay nengka sa laki a kagurang ku sa ilambas ku sa pagangayan ku a nia, a pakabedtas aku pan sa sawalu a palaw. Ngin i pidtalu nu mama? Ya pidtalu nu mama, na tig nin, al-huququ kathiratun. Di ku seka katabangan. Di ku seka katabangan ka madakel i pedsukayan ku. Subla i kadakel i empleyado ku. Na di ku seka kasukayan. Pangeni ka sa makatabang sa leka. Ha? Tig nin sa kanu malaikat. Na ku su maitu tig u malaikat, samaya na tig nin na di nengka den a benal, da den a benal malugud nengka. Di nengka malugud tig nin i paganay a maya kabungga sa laki a nia. Da tig nin kalugud nengka. Na tig u entu a mama, da aku tig nin makaranas sa mamba i naranasan nin sa lekaniya. Ngin i pidtalu nu entu a malaikat? Na ya bu pidtalu nu malaikat na tig nin, pangenin ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangenin ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kana kadhiban, amayka ya nengka kareni pendalbut ka, ka ya nengka pedtalu na da ka makaukit sa maya ba, na pangenin ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, imbalingan nu Allahu Ta'ala su buntal nengka paganay, endu katamanan nengka paganay. Da matana-tana. Endaw i kinakapegkang nia pu malaikat. Na namatay su langun nu unta. Na mimbalingan su langun nu buntal nin. Midsakit sa dalem a saupama. Apia ngin i kapaguliang nin ka tawagen nin su malaikat. Sa tig nin imbalingan ka, ka kua ka den i kalinian nengka sa tamuk ka kua nin. Asal bu tig nin na di den makambalingan i pasa ku sa maya ba. Na da man dua bitiala ka tinagak u malaikat. Da man dua bitiala. Na iped-iped. Mimbalingan sa subla pan sa kanu paganay. Na linemu menem su malaikat kani upaw. Tig nin, sinumia aku sa leka ka pangeni aku sa tabang. Na mangay i tabang a makanggay ku sa leka? Angka sa bitiala sa tig nin sa lu bu masapi. Inggay nengka sa laki. Na maitu ba i pidtalu nin. Al-huququ kathir. Di ku tig nin nia makanggay sa leka. Ka madakel ba i pedsukayan ku, madakel i empleyado ku. Busy aku saguna. Pinawa. Tig nin taus ka sa babawangan nengka. Na tig nin di nengka den magkalendem i paganay. Amay aku ba sa laki a da bukin. Tig nin da nagkalendem ku man. Da aku enggayn nu Allahu Ta'ala sa man. Na ngin i nabitiala nu malaikat? In kana kadhiban, amayka ya nengka kareni pendalbut ka, pangenin ku sa Allahu Ta'ala imbalingan a den su paganay. Na entu ba na linemesik tanan su langun nu bukin. Linemesik langun. Apia ngin a kami nin na di den magaga. Tawagen nin su malaikat ka tig nin, kua ka den sa langun a tamuk ku a nia. Ibed ka den sa kapawan. Asal di den mawa i buk ku a nia. Na di den kagaga su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina pila ginawa, na di silan mataw mili sa bunan iran. Na mangka sa bitiala. Linemu den su malaikat kani a'ma, lu kani buta. Na kinauma nin kani buta, na da pamun man kaijay, da pamun makadtalu su buta. Ka nailay nu mama antu a buta paganay su malaikat, na tig nin, maren tig nin su buta i mama nia. Na ya ku tig nin kaaden paganay na mana ku ba sa namba a mama. Da den makadtalu, da den i madtalu ngin a kailangan nin. Na ka ya ku tig nin kaaden na mana ku ba. Taman sa kinua nin den ka i kinakep nin den su entu a pisek, sa entu den ba i pidtalu nin, saki tig nin na maya ku ba sa leka paganay. Na ngin tig nin i nia ka nia ka? Na tig nin pangeni aku sa leka sa tabang, tig u malaikat antu. Na tig nin da man dua bitiala. Da man dua bitiala ka kua ka sa endaw i kalinian nengka sia. Tawag ka i pamilia nengka, ka aden pamilia nengka pasia ka, ka kua ka den, pakua ka silan sa endaw i taman a kalinian nilan, ka uman ku tig nin magkalendem i paganay a timpu ku. Maya ku ba sa leka, na di ku lagen u imbalingan nu Allahu Ta'ala pan sa laki. Na kua ka den. Nan pan ba ka napakila su malaikat. Ya pidtalu nu malaikat, na tig nin pambarakaten nu Allahu Ta'ala sa leka i langun a tamuk nengka. Taketakapen nu Allahu Ta'ala i langun a tamuk nengka. Ka saki man tig nin su malaikat, sinumapu sa mata nengka ka asal bu makailay ka, saki su malaikat, mindua sa Allahu Ta'ala, enggan ka nin sa tamuk, ka endu nengka ba sampay ba i nia, na saguna tig nin, na ipangeni ku sa Allah, pedsaksian ku i takep-takepen nu Allahu Ta'ala su langun-langun a tamuk nengka, pambarakaten nu Allahu Ta'ala sa leka. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.